La estación. La estación. El invierno. El invierno. Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Yo. Yo. Tú. Tú. Usted. Usted. Él. Él. Ella. Ella. Nosotros. Nosotros. Nosotras. Nosotras. Vosotros. Vosotros. Vosotras. Vosotras. Ustedes. Ustedes. Ellos. Ellos. Ellas. Ellas. ¿Sí? ¿Sí? No. No. Tal vez. Tal vez. Adiós. Adiós. ¿Cuándo? ¿Cuándo? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Qué? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Por qué?
¿Cuánto? ¿Cuánto? ¿Cuántos? ¿Cuántos? La mañana. La mañana. La tarde. La tarde. La noche. La noche. La estación. La estación. El invierno. El invierno. Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Yo. Yo. Tú. Tú. Usted. Usted. Él. Él. Ella. Ella. Nosotros. Nosotros. Nosotras. Nosotras. Vosotros. Vosotros. Vosotras. Vosotras. Ustedes. Ustedes. Ellos. Ellos. Ellas. Ellas. ¿Sí? ¿Sí? No. No. Tal vez. Tal vez. Adiós. Adiós.
¿Cuándo? ¿Cuándo? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Qué? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Cuánto? ¿Cuánto? ¿Cuántos? ¿Cuántos? La mañana. La mañana. La tarde. La tarde. La noche. La noche. La estación. La estación. El invierno. El invierno. Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Yo. Yo. Tú. Tú. Usted. Usted. Él. Él. Ella. Ella. Nosotros. Nosotros. Nosotras. Nosotras. Vosotros. Vosotros. Vosotras. Vosotras. Ustedes. Ustedes. Ellos. Ellos. Ellas.
ellas, sí, sí, no, no, tal vez, tal vez, adiós, adiós, cuándo, cuándo, dónde, dónde, cómo, cómo, qué, qué, por qué, por qué, cuánto, cuánto, cuántos, cuántos, la mañana, la mañana, la tarde, la tarde, la noche, la noche, la estación, la estación, el invierno, el invierno. Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Yo, yo, tú, tú, usted, usted, él, él, ella, ella, nosotros, nosotros, nosotras,
nosotras, vosotros, vosotros, vosotras, vosotras, ustedes, ustedes, ellos, ellos, ellas, ellas, sí, sí, no, no, tal vez, tal vez, adiós, adiós, cuándo, cuándo, dónde, dónde, cómo, cómo, qué, qué, por qué, por qué, cuánto, cuánto, cuántos, cuántos, la mañana, la mañana, la tarde, la tarde, la noche, la noche,